Zeyno, sen gir Gonca'ya bak. Benim arabada halletmem gereken birkaç bir şey var. Tamam. Küsuratları sıfırladım. Size olan borcum fazla var burada. Gonca'yı rahat bırakacaksınız artık. Hepsi bu mudur? Sayın isterseniz. Borcunu ödemek için arabayı mı sattın lan? Yani eninde sonunda zaten ödeyecektim ama sizi acele ettirince başka bir çarem kalmadı. Bu fedakarlığı kız için yapıyorsun değil mi? O kıza zarar gelmesin diye mi arabanı sattın yoksa? Aynen. O kıza sırılsıklam aşık olduğunu hemen anlamıştım zaten. Tarık Bey, ben sözümü tuttum. Siz de sözünüzü tutun, kızı rahat bırakın. La Arda, bu para tamam, eyvallah. Ama bu paranın faizi neredir? Ne faizi ya? Aldığın parayı işletiyorsun. Paranın faizi ne olacak? Tarık Bey, ne işletmesi? Tefecilik şu an yaptığınız şey sizin. He ya, ne sandın? Banka mıyım ulan ben? Bakın, ben sizden borç almadım. Teminat hesabınızda duran para buydu zaten. Ben size geri verdim. Ben anlamam. Bu paranın faizini bana getireceksin. Lan nereden bulaştım ben size be? Yapıştı yakama bırakmıyor adam. Bir baksana, Ali olabilir. Ha evet, otobüsün plakasını göndermiş. Ah benim Ali'm be, kaçmaz ondan. Otobüs 15 dakika önce otogardan ayrılmış. Tamam, o zaman sen gözünü dört aç, plakayı görürsen söyle bana, olur mu? Tamam. Şu otobüs olabilir mi? Baksana. Biraz daha yaklaş. O mu? Değil. Öyleyse devam. Çok kırdım babamı. Ya kızım deme dedim resmen. Çok ağır konuştum. Yaşadığın olayın etkisiyle öyle davranman çok doğal. Çok normal bence. Babanı çok seviyorsun, ona çok düşkünsün çünkü. Daha yeni tanıştık ama sanki yıllardır beni tanıyormuş gibi konuşuyorsun. Hani bazen bir gün bir ömre bedeldir derler ya. Sanki seni hep tanıyor gibiyim. Yaklaşsana. Ha, evet Ali'nin verdiği plaka. O zaman umarım yolcular onlara erken mola verdirdik diye çok kızmazlar. Dur! Baba! Durun! Baba! Ay burada baba! Baba dur! Baba! Durun! Lütfen! Gonca, Durun! Şoför bey durun lütfen! Baba lütfen! Lütfen dur! Şoför bey lütfen bir durun! şoför bey. Kızım, Acil bir durum var galiba. Duralım mı? lütfen durabilir miyiz? Baba.
Özür dilerim. Senin hakkın ödenmez. Evet, sen annemden bana kalan tek yadigarsın. Çok özür dilerim. Kızım. Canım benim. Canım kurban olurum ben sana. Gitmiyorsun değil mi bir yere? Sana kim kahvaltı hazırlayacak?